Dinas PUPR Kabupaten Pulang Pisau, Kalimantan Tengah melakukan kunjungan kaji banding ke Perumda PAL Domestik Banjarmasin jelang tengah hari, Selasa, 18 Oktober 2022. Kedatangan rombongan ke kantor perusahaan limbah di Jalan Pasar Pagi, Banjarmasin Tengah ini terkait dengan adanya wacana dari Kabupaten Pulang Pisau, Kalimantan Tengah untuk membangun instalasi pengolahan limbah terpadu di tahun anggaran 2022. Dinas PUPR Kabupaten Pulang Pisau, Kalimantan Tengah melakukan kunjungan kaji banding ke Perumda PAL Domestik Banjarmasin jelang tengah hari Selasa, 18 Oktober 2022. Kedatangan rombongan kantor perusahaan limbah di Jalan Pasar Pagi, Banjarmasin Tengah ini terkait dengan adanya wacana dari Kabupaten Pulang Pisau, Kalimantan Tengah untuk membangun instalasi pengolahan limbah terpadu atau IPLT di tahun anggaran 2022. Dalam kesempatan ini, dari pihak Perumda PAL Domestik Banjarmasin kada hanya memberikan penjelasan hingga memberikan data, namun mengajak pula rombongan untuk melihat sistem pengolahan nang ada di kantor Perumda PAL Domestik Banjarmasin serta instalasi pengolahan limbah terpadu di kawasan Basirih, Banjarmasin Selatan. Daerahnya rawa dulu ya, rawa, ya, rawa juga ya. Karena kami Banjarmasin memang sebagian besar daerahnya memang rawa ya. Kepala Bidang Cipta Karya Dinas PUPR Kabupaten Pulang Pisau, Titin Maria ST, wayah ditakuni Prima TV madahkan, dipilihnya Perumda PAL Domestik Banjarmasin dalam kaji banding ini dikarenakan kondisi geografisnya hampir sama dengan Kabupaten Pulang Pisau. Sehingga hasil dari kunjungan ini nantinya, ujar Titin Maria, akan bisa menjawab tentang wacana membangun instalasi pengolahan limbah terpadu di Kabupaten Pulang Pisau. Untuk IPLT ini, karena kami hampir setiap tahun itu membangun air limbah domestik. Kami juga mendapat bantuan dana dari pusat. Setiap tahun itu ada beberapa desa, ada beberapa lokasi pemukiman yang kita bangun. Kalau dalam 1-2 tahun mungkin belum mendesak, tapi untuk beberapa tahun ke depan tentu itu akan menjadi kebutuhan yang mendasar bagi Kabupaten Pulang Pisau. Bu sudah melihat di Banjarmasin ini gimana, Bu? Sangat bagus ya. Ya. Kami memang terinspirasi sekali dengan, apa namanya, tempat di sini. Tempatnya asri, kemudian fasilitasnya juga cukup lengkap dan, apa namanya, memang di sini saya lihat juga memang cocok juga untuk tempat studi, baik bagi rekan-rekan seperti kami, juga untuk mungkin ada mahasiswa atau siswa, memang sangat bagus menurut saya. Tempatnya, Bu. Iya. Sementara itu, Pejabat Fungsional Penyehatan Lingkungan Dinas PUPR Kabupaten Pulang Pisau, Miki Prasetya ST MT JFT, memadahkan sangat banyak pengetahuan nang didapat serta dijelaskan oleh pihak Perumda PAL Domestik Banjarmasin, di antaranya dalam membangun instalasi pengolahan limbah terpadu, ada beberapa fasilitas pendukung nang harus dipersiapkan, di antaranya kolam pengolahan wan bangunan pendukung nang kaya rumah pengolah wan penjaga serta musola. Nah, ini nanti akan kami pelajari, kami sampaikan kepada pimpinan sebagai bahan dasar kami untuk merencanakan IPLT di Kabupaten Pulang Pisau. Karena pada saat ini memang di Kabupaten Pulang Pisau kami belum memiliki IPLT, Pak. Iya. Jadi alasannya gimana, Pak? Jadi sampai ingin membangun seperti, ingin membangun untuk pengolahan limbah ini di sana? Pertama, kami karena dari beberapa tahun yang lalu sudah ada bantuan dana DAK, Pak, dana dari pusat berupa tangki septik yang kedap. Tangki septik yang kedap ini biasanya dalam waktu 2 sampai 3 tahun ini akan mengalami penuh. Nah, oleh sebab itu, untuk mengantisipasi permasalahan yang akan datang, tangki septik ini nantinya kami akan siapkan armada untuk penyedotan dan juga tempat untuk pengolahan, yakni IPLT. Jadi dari sekarang kami sudah mulai merencanakan, di tahun depan mungkin kami akan memulai pembangunan tahap satu dulu, Pak, untuk IPLT ini. Jadi nantinya ke depan apabila tangki septik kita sudah penuh, sudah saatnya untuk dikuras, kita sudah memiliki tempat untuk menyalurkan lumpur tinja tadi. Manajer Teknik Perumdapal Domestik Banjarmasin Deris Kusdinar ST mengaku sangat senang dengan semakin banyaknya urang nang ingin mengetahui atau belajar ke Perumdapal Domestik Banjarmasin. Ini membuktikan bila limbah sudah menjadi permasalahan nang harus ditanggulangi mulai wayah ini supaya ke depannya lingkungan menjadi barasih, kada tercemari limbah. Menurut Deris Kusdinar, Perumdapal Domestik Banjarmasin pun akan terus melakukan pembenahan dalam memberikan pelayanan terbaik pada warga di Kota Seribu Sungai ini. Ini kita kedatangan tamu dari Dinas PUPR-nya Kabupaten Pulang Pisau, Kalimantan Tengah. Apa yang diinginkan mereka ke sini? Mereka ke sini ada studi gitu ya, studi banding untuk kegiatan pengolahan limbah. Kebetulan di Pulang Pisau rencana mereka akan melakukan pembangunan instalasi pengolahan lumpur tinja. Mereka ingin mengetahui lah, belajar bagaimana mungkin di sini mulai perencanaan sampai pembangunan IPLT tersebut. Pak, gimana Pak kalau akhirnya Perumdapal ini kan sudah sering dikunjungi nih Pak, salah satunya ini. Nah, gimana Pak untuk perasaan pian lah paling tidak? Ya, alhamdulillah. Jadi kita walaupun saat ini ya kondisi kita masih terus perlu pembenahan, membangun, tetapi alhamdulillah teman-teman kabupaten kota lain banyak juga yang belajar dengan kita untuk mengolah limbah domestik. Ya tentunya kita di sini juga Perumdapal ya harus terus semakin meningkatkan juga kompetensi kita karena kita bisa nantinya membantu kabupaten kota lain untuk apa namanya, melakukan studi ataupun mereka belajar untuk bagaimana mengolah limbah di kabupaten kotanya masing-masing. Tentunya ini menjadi apa namanya, kebanggaan tersendiri lah bagi kita bahwa kita menjadi percontohan gitu bagi mereka. Sebelumnya, kantor Perumdapal Domestik Banjarmasin jua kedatangan mahasiswa dari berbagai perguruan tinggi Banjarmasin hingga luar daerah untuk belajar wan mengetahui cara mengolah limbah.